Ssalamu ɛlikum. Azul, mux tgim, mliḥ? Ncallah tirim mliḥ. Aqi qebḍeɣ-kum ɛawed ijj n lmuɣamara d jdid, ijj n qbič d jdid. U ǧi d jdid, wa innama iraḥ ɣas g min iɛdan, aqi qebḍeɣ-as ɛawed. D aqbič n Ayt Sɛid, u biḍḍabṭ amkan mi qqan Amjaw. Amu xsen cin Amjaw yusi-d ki qbič n Ayt Sɛid, dags aṭṭas n tcurat. Xedreɣ ɣar ǧini, ssaseɣ din ṭunubil-inu, nnuqaɣ ktacfeɣ bezzaf n tcurat, yaḍ i zman ur tsaqaɣ bezzaf n lḥelqat, tafat-tent-id ca kikum danitay. Xaṭer tafint sita ɣas dak ma tent-tfuṛac s kulci, ad tgem like, ad tgem commentaire. Dinni ijj n ḥajet, ijj n lɣalaṭ yuqeɛ gi lmuɣamara tanitay, wa mi tnuqar watan g Umjaw, g Zɛuman, g Qṣabt, dinat, xedreɣ dinna ijj n ččar, msigeɣ dinna ijj uɛgaz, seqsaɣ-t nniɣ-as mux as-qqan i ččar-ya, ini qqan-as Imexmaxen. Netta ččar-nni ur as-qqan bu Imexmaxen, qqan-as d Masind. Ččar d Masind. Aɛgaz-nni ur ssineɣ ci tsemma wac ira ḥkati wa, ma yetbus axi ur ssineɣ ci min din. Lmuhim, cqa gi vidéo iraḥ axur-ines, gi vidéo teslim qa d amzid Imexmaxen, ččar Imexmaxen, maca wani d lɣalaṭ wa mux akum-nni qqan-as d Masind. Ssitimeɣ ad akum-ɛejbent lḥelqat tina, u yalla ad nektacfet Amjaw g Ayt Sɛid. Bismillah. Lmuhim, amux turim, aqi xedreɣ-d danitay ɣa Umjaw, lmuhim xedreɣ-d ɣa tmzida, u biḍḍabṭ amkan qqan-as Txabect. Necni at Wehran neqqas Txabit. Txabect niɣ Txabit, imi t-qqan, qqan-t ijj umkan tiri ttasen dinni ijj n tgembuɛt, niɣ ijj uqduḥ, niɣ ijj uxbuc, niɣ min, teggen dags aman, wenni dɣa yekken sin ad din isew. Ssami zi as-qqan Txabit. Ruxmiyya g miyya mcan ar ijj nhar, teggen danitay amkan-nni mi ra sessen, qqan-as Txabect. Ṭunubil-inu qaqa mi t-ǧǧiɣ danitay, ufiɣ daḥ ijj uɛgaz diha ɣas di tḥanut, ɛemmi Ḥusin, inna-k ǧǧ ṭunubil-inek mayma, inna-k ur ad ijj din nɛqem, inna-k ɣaneɣ cin d raman, am aknaw g Arif am nikmer. Ruxa nec, akum d-ijj n ddura bda kin tanitay, deg ma yeǧǧi lǧamaɛa ɣina, zi sin tafruɣ-nni tadari ɣa mya g ujenna, xad nnuqa. Xad tafat ktacfeɣ tcurat akum tṣewwa. Qqimet akidi. Lǧamaɛa ɣ Umjaw waqila aqt-iha wadday. Lmuhim qqimet akidi, ad tzamruɣ. Tanitay qa d tamzida mux akum-nni n Txabect. Amkan da biḍḍabṭ qqan-as Txabect. Ruxa ɣas igin-as ijj yisem walakin awal u imḥa. Yeɛni cna mux akum-nni ɣaytma, lǧamaɛa, d lqiyada, d lmedrasa ɣ Umjaw, waqila liɛdadiya, aqa mi teggin diha. Mux akum-nni rux netta ɣ Amjaw, ur ssineɣ ci, ay tesɛa min ṣṣaraḥa, ur ssineɣ ci tteqsim. Tteqsim-nsen ira ggen ijj nhar jdud-nneɣ, yeɛni mecḥar dags n laxmas, niɣ mux nqac isem mecḥar dags n rbuɛ. Walakin amu ḥeqqnec, ma ur ɣliṭeɣ, Amjaw ur netta itwaḥsab zeg ijj n laxmas, zeg laxmas i itcekkalen d aqbič n uxḍam qanqaɛ n Ayt Sɛid. Aqacum daɣ aytma, ta d lǧamaɛa ɣ Umjaw, akaɛmin-ines n tefti waqila lqiyada, aḍar ɛqaq d ɛruɛtin qa di lmedrasa waqila liɛdadiya. Mara neḍfeɛ bida ssa wanitay, qa wa iteffeɣ ta ubrid n Ssaḥili, zeg mi s-tekkiɣ nec. Mara neḍfeɛ bida wanitay, iteffeɣ Dar Lkebdani. Mara neḍfeɛ bida wanitay, itaway ɣa Nnaḍu. Tanti waqila, rad ta waqila ci n lmedrasa. Mejmuɛat madaris Amjaw lmerkez. Iwa wanitay tsemma ma igin lidarat g Umjaw. Ruxa ncallah nec ad ffɣeɣ gi ččar-ya wanitay, gi ǧǧan uxbuxum-nni qqan-as Txabect. Ffɣeɣ da, ad akum-tṣewwa cwi. Mizi mux ssa mux akum-nni, ssneɣ aṭas di tmaht-nneɣ yetbeɛen, trin acemmaḍ, Tḥawaren xafi, qqan-ayi ṣewwaneɣ-d, ruxaɣ, imejjaw ṣewwaneɣ-d dinni. Aqa narakum ṣewwaɣ amejjaw. Ssalamu ɛlikum. A mamec teǧǧam? Mliḥ. Mux as-qqan imkan ičča wanita? Ih, maɛlic, nnuqqa cwiṭ wa diɣ. Da fi qeṭṭa amkan da, mux as-qqan ita? Wa qa ufiɣ da ijj umatneɣ, steqsiɣ nniɣ-as mux as-qqan ičča wanita. Nniɣ da fi qeṭṭa nita d-yusin ṭṭaf i txabect. Inna qqan-as nini da Buḥeddu. Tsemma ula d ḥeddu sentayin ɣ uriɣ min min da Buḥeddu. Da Buḥeddu Sɛid waqila. Qqin ruḥ či qactaniti, tejjiḍ rebḥa. D tamurt marra tazeggaɣt. Deg ɣami tsemma ninna u ninna nnuqɛa n tmurt. Ini qa abrid yessufuɣ ci, walakin yeɛjeb-iyi ad ffɣeɣ ci ḥaja, mux akum bac akum tṣewwaɣ cwiṭ tṣuret. Teɛjeb-iyi ɛawed ad ffɣeɣ dixer. Amux akum nniɣ ini ɣi tesɛid ɛawed, Allah yeɛmer sselɛa. Bennisba i nec, zeg umi qa tnuqaḍ, niti lḥemdulillah, ammas mi nɛet xafi ḥedd, ammas mi. Walakin nec ɛawed ssneɣ, ur tent-teffeɣ ci, tessneɣ mux mɛamala, tessneɣ mux ssiwreɣ, tessneɣ. Aqa ssa ruxa tmurt, ma yeǧǧa ljamaɛa, ma yeǧǧa lqiyada, ma yeǧǧa liɛdadiya, ma ttanawiya. Tban tsum mumkin mliḥ. Da lḥemdulillah, ci ḥaja, tamurt am tkaz. Tkaz, yani, ḥita mumkin tkaz. Tamurt tazeggaɣt amya, maci ɣa nẓar walu. Da niti g Ayt Sɛid, xunẓani g ikkin xun gaw da xarif, Ayt Sɛid ikka-sen d uqlil. Belmuqarana g ncin xu Ayt Wayaren, ḥita ibeqqu inna yeṭṭef amya. Da niti wḍit ci ḥaja walu. Tamurt tfud, tfud u bezzaf ɛada. Ṭa Buḥeddu qa qqan dina. Aqa bennisba ruxa tsemma, ɛarbi, yeɛni, nnabatat iɣasen ruxa dagi Ayt Sɛid. Amak nna ur yeɛrif amen ikmer, ntaf akfir, ntaf ifudan, ntaf tasliɣwa, ntaf faḍis, ntaf dasekku, ntaf wariḥ, ntaf, muhim, ɛadi. Turim daymen di meskin amux iga. Xra tesmeḍ fi tnayn. Ad tesmeḍ tura di wra. Luhun timrik akk icin caqi tamya. Ad iri rxi. Waqila ɣa abrid yessufuɣ ci. Waqila ɣa abrid yessufuɣ. Aẓin d-dda. Aci tqen tefsirt. Cekra lmux ga. Waqila yessufuɣ ci da. Ass-a, nẓa. Qqimet akid-ay. D niti imi ariɣ d nit, rebni yeǧǧan d laṣel. Aẓru d ucir. Uqim ɛad dac n taddart Uẓru d ucir, tban kulci manaya, nsimma, itwabna d jdid. Aqcun amzid n txabect. Murad ḥenka aqat g Ayt Sɛid. Niya g Ayt Sɛid. Ay aṭas d imseḍfaren-inu, tirin grupa. Muǧi grupa, ma tirin mimir, abari d muhna, ad ixri d muhna. D Ayt Sɛid, nitni ṭṭfan, yeɛjeb-asen min tekkamya. Ula d twaṣal daki, d qani qan tcekkac, qan tqadic. Iwa nec qad cuma qan haraqagi. Gda muhna. Turi ṭṭariqa n rebni rḥida wanitay. Ad tɛezzu lejdud n ribnen. Igibnen marka yiruxa tma ṭṭariqa ya tanitay. Ma raqen s wadda yucir. Aqaj n rḥida n iɛawed. Ssalamu ɛlikum. Ama mec ǧida xari Muḥemmed. Ac qad tsariɣ wa? Ad tsariɣ, ad tsewwa, taxi ad tsewwa. Lmuhim, aytma, ad suytma. Aɛgaz-nni meskin, icuf ǧǧan zay aɛgaz-nni. Yetseqsi yaxi ucir, lweqt, iḍḥak, inat, tkel. Nɛemmer azleɛ. Ifeǧǧaḥ-nni iḍ-nni busaṭa, walakin ur nesnaɛ yaxer, d abbaḥ, d ameqqran. Inni ɣer xac ma yeǧǧi d mya, innak meɛruf s txabect, am uxta kumna lḥeqq cira ssen di aman inat, innak walakin amkan uqqar-as izɛumen, innak da Buḥeddu, innak aqen di awad, innak ǧu mis tekkis kru xamya. Innak aqen di awad da Buḥeddu. Innak ina qqan-asen izɛumen. Izɛumen. Aqad tatwart tamezgarut, aytma, suytma, ad tessnem ij n tcaḍ jdid, aqt yarif, mani gid qbič n Ayt Sɛid deg umjaw, qqan-as izɛumen. Aqad tbark Allah, aɛgaz wanitay ifeǧǧaḥ wanitay. Iẓudan i tyara daɣ imenday, tinifin, d ibawan, aqa yara danitay waxxa ṭabsč. Da tettaɣ zdakum, imseḍfan-inu, ad teṭṭam ya Rebbi lɛalamin, ad tedɛum, a ɣan-d yaḥem s uman unẓar. Qa ifeǧǧaḥen danitay msaken sɣu yiwen. Inni waɛgaz inɛawed, innak neccin danitay, innak nxeddem d afeǧǧaḥ. Innak uǧu nxeddem, nxeddem d afeǧǧaḥ d jed. Innak walakin anqas, anẓar, inqes, inqes s waṭas. Inna-k bnadem ad ikarz ad ixdem tǧaḥ, ad yawi taxessart aseggas 100000, amenɛac ad yawi 300000, taxessart, taxessart, inna-k ṣafi ruḥ afeǧǧaḥ itaḥḥer. Inna-k ɣir sṭar zeg jjib-ines. Inna-k iwa ddeɛm n ddula, inna-k neṭṭqen ma kna wenna, inna-k wa di tariḥ d rexbar. Inna-k wa truḥ bnadem isemmeḥ. Tsemma bnadem isemmeḥ dagi tǧaḥ tesbezziz xes. Ur ǧi bu s rxaṭer. Lmuhim, ttcayef cckel, yeskat, yessexḍ rḥal. Hent. Ca d riɣ dayen, nnak d aqṣef uspanyu. Ruxa uriɣ-d ddɛaya wanti, nnak is amkan-a qqaren-as taqṣeft, nnak ira d ijj n teqṣeft uspanyu. Tsemma miri yesteɛmar-aneɣ uspanyu, iṭṭef lḥukm daniti. Daniti, ssaniti tsemma ira taqṣeft, taqṣeft mi qqaren lqelɛa. Nnak ira tsemma ssaniti, mi igan tsemma ira tettwaḥsab d taɛessast, i ɣaninay, itraqab ssaniti kulci tamurt n Ayt Sɛid. Turim, ruḥ dagi ma yeǧǧa kulci tmurt ssaniti. Rkeb dini, ha, iqim iraḥ ɣir lweqt-nni. Tcani mi qqaren baɣut, ha, iqit. Anḥi tawani tamuhumna d amjaw, amjaw netta, qa dak-s aṭas n tcurat, ruḥ dak-s matalan amkan mi qqaren Xibect, dak-s ina mi qqaren Izɛumen, dak-s anḥi tina waddi qqaren-as Ḍawa Ḥeddu, neɣ Wlad Ḥeddu, neɣ Ḍawa Ḥeddu Si Sɛid, ma mani nni. Inna qɛed ur ssineɣ ci mu xas neqqan, anḥi ta dak ɛmi d ijum qqaren-as Ibarɛan, muhim dak aṭas d imukan tsemma dinni. Walakin nukni mi bedda ca mi ssaniti, rḥeqq n Sidi Ɛebdelɛami wella ssijin menḍer d aguṭṭa. Mani ɛami ri kfa ɣunẓa mliḥ ɛami taf tsemma d anek ɛezna minu taf tsemma uzegzu iǧǧa, taf ṭa. Daniti rwḍayya daniti, qqaren-as Reɛzib. Rwḍayya tinni qa muxt tura qa tsemma ijnar, ikarez maca ruḥ tura neqqim d amessuki, niɣ d amessuci. Taniti, muxt tban mi tsemma d mecruɛ filaḥi, min dak huma ɣayni d ameqqran bezzaf. Ttṣewwur uxa mi ra iqɛed tsemma ddula di dak mecruɛ filaḥi, uxa d ṣṣwatin, neɣ d ǧǧuz, neɣ d zzitun, lmuhim ay ḥajet n izemmar tasa deg tmurt-nni iqit. Mecḥar i tsemma ɣa yirin di n furṣ ccɣel, mecḥar i ixedmen di d iwdan, mecḥar i yuqeɛ si lintaj n tfeǧǧaḥt-nni, yeɛni tsemma, walakin, maɛa l'asaf. Muhim, cqaɛ ad kemmreɣ ad rriɣ abrid ɣer di cceṭ. Waqila daniti ira ǧǧeɣ taqṣeft-nni ruḥ Uspanyu. Yemken ma bna ǧǧeɣ rizq wa ma yini, muhim, cnani qad aɛber. Aqad bab n tmurt ay karez dinni fi n temriqt. Ḍabi ṣafi. Iǧi ncira qadi, a waddi ci ḥaja. Muhim, ma qad icki di cceṭ. Ad ẓaɣ mi xaci jjiɣ ssaniti. Amana ddenya d aqaɛed idura, turim mani idura yiniqan. Amuɣ d hum-nni, daniti ruxaɣ, d aqbič n Ayt Sɛid nettat. Nettat uɣaci d amuɣ ddeqs ḥeqqa, amakna wa twaya ɣer, amakna wa ibquyen. Nettat tbarek Allah, ẓamin dak rruḍa. Anḥi ta rruḍa. Idura-ines nniɣ jbulat ines ma yeǧǧan, ini d-yusin x rebḥa. Rebḥa qa marra jbulat. Maca ɛawcin jbulat, ǧi qesḥan aṭas niɣ. Ma anḥita qa turi, metti ɛura wa neɣ d rruḍa. S anḥita qa ɛawd tcurat. Ij lmenḍer s d aṣebḥan. Ma nekki ɣa min qa teffeɣ rebḥa. Walakin ci ḥad tektacef ci ḥaja mukan anḥita yina. Qqimet akid. D axeṭer da ǧiɣ tifeḍ ij nnuɛ tsemma uzemmeɣ. Ma tessni nnuɛ n ccjar fecka lmux deg-i. Uxuni tḍejja tamri ɣad yemken ad rqem, zgi sin dewra tɛeqeb dewra d azemmu. Am tamri ɣad rqem am yiru. Ass-nni zzit teɣder ma. Izi ḍejja taruxuniti, azemmu wuniti, tsemma d l'aṣl, tsemma zariɛa d rifit, ḍejja d azemmu d arifi nican, tsemma النباتات الأصلية، الأشجار الأصلية، والله. Arka iṣebba i lǧifaf, iṣebba i tfut, iṣebba i tesmeḍ, iṣebba i kulci. Yemken da ma yettṣewwar uxxam mi ijnar ǧi tafeǧǧaḥt, ruḥ tura kulci semḥen dak tanitay. Waci qiɛa deg war heggaḍ n tij n tččar tanitay. Santi tbannay tij n tdudin tdudin tbannay ɛad zedɣen. Ci nṭeq lmenḍer-nsen am ɣas n tasqaq, ɣas n dinat, ma ca Allah. Anḥi taɛawi tbannay tij n tcaqit. Tafat tseqsa zama wasqan tcaya. Ɣas n nemzi aqt anḥi tinu ɣas wassumɛat. Wella irihen tefka lmanaya. Daniti xeṭreɣ-d. Ɣa daniti ḥedd di ci Lmuḥsin. Lli yejzi bixir iga daɣ aman, ittseddaq aman. المرجو عدم استخدام الأنابيب البلاستيكية. Inna-hum, maca tcam ssaɣ aman, u deg ci tiyawit. Tesrim. Murad ḥenk ad icɛel zzit g waman, ad ikemmel abrid-ines. Ad ɣir tɛemmaṛ zzit. Aman jehden. Da teṭṭaf wanwa, qed mac tecca aman, teṭṭaf da nti, ḍemmuṛ tkaz, afečča hawa nti ɣas daɣ ituma, tbarek Llah, qa tmun. D anuqa, d aḍewwa, am akken winni ɣa nacin gi twiya ɣer-neɣ ginat. Inna f tefsirat. Taniti d iqiẓẓu d anifin. Nca tebɛeḍ tabrit taniti, iẓẓu d afaki tcaya ɣer ixer. Aqecwem d aɣumiḍ. Tihendect, tihendect. Tihendect. Maci nqas tihendit. Ini mi tmesek ad ɣak ḥedd. Ma tafed ci n bnadem. Walu. Ruḥ ad cufiɣ d ajen d abrid, tebɛeɣ-t. Maci ɣ uzemmar ad ssneɣ wac tsemma bida tawin tiwdan zi ṭṭarf, niɣ tawin timezdaɣat ma yif bab n tudrin awa. Ncallah tawi tqaṭi ḥedd ayen mi s-tekki deg. Mi xs taḥeḍ. La, la tqaṭi ḥedd ncallah. Lḥemdulillah, mux dakum nniɣ nci g Arif, niɣ g Ayt Sɛid ayen, ɛemmas ma inɛeṭṭeq ḥedd, ɛemmas inat. Tafenna min s uzeɛburin, ma mya tessawal d waya, ɣ min ssens mi reǧǧiw d rebɛa, rnu s sariɣ. Xuṣuṣan maci ɣa ẓar kamira ɣina tamya. Tamam? Lidalik ncallah tuɣ mliḥ. Ẓa tbarek Llah, kaynat ki ijennani tuma, zman ibbaḥ-nna. Allah yeɛṭi ṣṣeḥḥa i ufeǧǧaḥ-nni i iruḥ i isbedden tmunin, i ikaɛzen, uxa yemja, uxa yessawaḍ, uxa yesbedrum, uxa qitalla gi taddart-ines nqawat, inat, abrid am win yeɛder am ya, waxxa tma abrid ikka, inat tma yeqseḥ ci ḥaǧa, walakin lmuhim, nqawet beɛda, d aẓḍugi. D aẓḍugi. Aqecwem aytma ɣer Rrif. Bac ruḥ ad tcɛiɣ, mu ɣas qani d afiq taruxi udan, bac amsig ɛadak ḥedd tseqqiq walu. Turim da ḥedd walu. Ad kkeɣ ssaɛa. Ma ad kkeɣ ssaɛa. Ac ad kkeɣ ssaɛa. Irawḍi. Ad ɛdiɣ ssanita. Tudrin irifiyen, ma cwiṭ tfiḍen, Cucemrar. Xwa gina kis aziziɣ am Arbiɛ, niɣ aziziɣ am Ujenna, tacic n ddikur d abbaḥ, ci teɛjib-ayi. Qic waḥed kza ḥad seqsi. Allah, Allah, itban meskin iggux icemmacen. Aseqsi ɣas ina mux as-qqaren d afiq, teqqim tekidi. Aytma, ččay wanitay, qqan-as imexmaxen. Ufiɣ d ajewwaɛ gaz meskin, yeɛres puvri zeg uḍar. Nix, lmuhim, yuqeɛ ci n l'accident meskin, nix min ɣas taṭina ci nqeɛ deg nfi. Ntettaẓ Rebbi lɛalamin ad t-icafa. Yuci meskin maɛlumat, iḍḥek akid-a, inat, inaqac d waya ɣir, d waya ɣir, d waya ɣir inat. Ad yetsemḥem ruḥ deg waɣ tsanitay, ufiɣ d ijjen temɣart, ttekka. Assalamu ɛlikum. Axa tceḥnu abid, niteffeɣ amzida? Ye. Aqaru, yettsɛid cekr, Allah leɛmer-as lɛayyudan. Cekr. Ijjen temɣart meskin ufiɣ ttekka zzak, nniɣ ma tafamilya, nniɣ-as lla. Nniɣ-as xaṭi sriwa, nniɣ wasi ḥammi ḥennu, si. Tnu qanci ḥqa ammi ḥennu, qa ammi ḥennu qanci tuya ɣer wa. D niti abrid turim, ɛedren nnas daɣinat. Yini sabiṭun, simma. Ɣas n lemzida, ɣa qeṭṭas n daki cumfan. Lemzida, lemzida teṣwad, ɛejbay. Ẓriɣ-t-id si seg ujenna, seg dɛayna, seg ma yeǧǧa d qṣef, d qṣef. Xud ɛejbay, maci xs ma yeǧǧa. Ha? Uma tebɛeɣ abrid, xud za. Aqacum tafeɣ ɣas n di ruḥ g Ayt Sɛid. Tafeɣ ɣas n win tiwsaɛ, ɣas n win ticin qas amaṣ. Amaṣ. Usaɛ ɣas n g Ayt Sɛid, waxxa gi msaman gina, taqana cnaɣ gi twiyar. Ginxu, aqtana din mujud. Amaṣ. Amaṣ, wanti isem-ines d amaziɣ, tsemma gi Cimal Ifriqya, tkemmer kulci qqaren-as amaṣ. Wa kur ḥedd mux t-ineṭṭeq. Ḥedd iqqa amaṣ, ḥedd iqqa-s armaṣ, ḥedd iqqa-s, lmuhim kur ḥedd mux t-ineṭṭeq. Maca ɣ isem iṭima d wenni. Mac mi yeggad am yagi Arif, uxaṭi marka ruxan d udrin am ya, marka ya tsemma, ageddim d aẓru am ya, d abrid n timeẓyanin, zzitun, tafrɛaṣa, idibḥa, ifud am aknaw am ya. Cka mux tḥessi da wallah. Tḥessi tsemma ci n lḥurriya tameqqrant. Lɛaks n aytmatneɣ matalan itɛicen barra ajemmaḍ, asma waman. Ugiten d rweqt ami tsemma ɛaqen ssiɣ, u ǧi ɛaqen tsemma sɛaqen-ten. Tɛicen am min, waxxa taf tsemma qet mliḥ maddiyan, am ya ɣas ana ɛacin ɣas aṣaref ɣas inat. Ḍawin seqqan ya cici swa, walakin waxxa tsemma maɛnawiyan bnadem u tiri ci mliḥ. Rḥeqq wa, waxxa yesbeyyan d ixef-ines qet mliḥ am ya, walakin g wur-ines ɛad ixer, wallah ira dak tsemma d ifeqqeḥ. Luxa d amzidaɣ Imexmaxen aqat, iǧi nnan-akum d Ixemmaxen, lla, qqaren-as Imexmaxen. Ɣelṭ wa, Imexmaxen d ta. Aqat rux d amzidaɣ makni tanitay, u ɣas wa ṣṣumɛa, nnqawat, taẓḍugi, twalim mux iga, gin-as tsimma, ɛedren-as abrid-ines, azamar ufiɣ taẓam, ad t-id-ṣewwaɣ ɛad ixer. Dani timma xseɣ akum d-ssiwḍeɣ, xseɣ akum iniɣ qa zeɛma maci biḍḍarura, rux am tanitay d amzidaɣ, aqat u tixs walu, ṣafi, d wani nta ḥafeḍ xas. Ci neɣ d arreẓ, d ci n tfexsit, neɣ ipadri ci n ḥaja n ḍewwat, jmaɛt ad munnet ɛedren. Maci biḍḍarura xas thedmen-as kulci, ssirid iceṭṭen d jdid, ɣas taxsi 500 milyun, 600 milyun, 700 milyun, ɣas taɣin ɛacin, ɣas taɣin, lla. Tanitay mi gi tamzidat aqt-in tebna s uẓru d ucir. Ssalamu ɛlikum. Lmuhim, aniti ffɣeɣ-d, ufiɣ Refqi, Refqi qa nta zi Wazzan, nniɣ-as aẓem-ayi ad ṣewwaɣ, ini-d aqc ṣewwaɣ. Aqc wum d amzidaɣ ruxa Imexmaxen, aqat aman baḥta, ḍbiyet s ucemrar, s jjima manaya, aqc wum ruxa inan cini nɛeqqan qqasen jij, ra tagren ɣasen ḥwayej, ddruj daniti mastari tazeqqa. Ina mux yetban reḥyuḍ d iqdimen. Twalim? Daniti amuḥeqqa, taniti qa tebna s tsimma, twalim? Yemken tendaq din dhament, sirin taniti d jdid n tsimma. Yemken tɣir d ɛecṛa qin, maɛlic, lmuhim, beɛda ɛla laqal ḥafḍen ci ḥaja tsemma, maci tafhemit, tḥess ixef-inek tudfet deg imzidaɣ, taqdin amyan d tturat. Twalim? Nqawat inat, d nnifas ur nni walu, tci d tcenklat n imunḍan da, ɣis tirna ɛerẓen. Iwa mliḥ Imexmaxen-nneɣ, ɣas amin ɣayni, tbarek Llah ɛlikum. Kum iga Rebbi lbaraka, ncallah. Aqc wum ḍewwat, he. Ɣas taseqqift tessaturi, ma qaɛed nnas tseqqef-as tḥenni d uɣani. Aqas qit ɣima xs Refqi aynay. Iwa neffeɣ ssa. Ad nbelleɛ. Wa Refqi, cukran. الله يحفظك. يعطيك الصحة. Danitay, akka ssa. Aqa remḥab, lmiḥrab. Aqa fyak. Wanti Imexmaxen ruxa. Ruxa ad zwiɣ ad cayen ajemmaḍ win, qqaren-as Iɛerwanen. Iɛerwanen, ad awiɣ ssiɣt bita ɛawad. Pct, aḍfa Iɛerwanen. Aqc wum ij nčaḍen ɛawed jdid, tessnem agmur ad ḥenka, qqaren-as Iɛerwanen. Qqimet akidi.